Иштта долчу хӀуманна аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн бусулба ваша толаве ахь, и зулам деш велахь, и шена зулам кхечо деш велахь. ТӀаккха асхьабаша хаьттина: «Я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шена зулам кхечо деш верг, и гӀийланиг-м шаьш толор вара, иза цунна-м шаьш гӀо дийр дара. ТӀаккха зулам деш хилла волчунна муха дийр ду шаьш гӀо? И муха толор ву шаьш?» аьлла хаттар дича, Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «И зулам деш волу стаг, ахь цуьнга зулам ца дойтуш, ахь и сацавар, ахь цунна деш дерг гӀо ду хьуна, ахь цунна беш берг толам бу хьуна», элира пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча цхьа хӀума лачкъо араваьллехь, ахь и сацавар, я цхьа къаьркъа молуш велахь, ахь цуьнга и ца малийтар, и кхетавар, и юхаваккхар, масала, ша деш хилла долуш долу хьарам хӀуманах, зуламах а, иза ду хьуна, тӀаккха ахь цунна гӀо дар,